بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Веза хинна волча АллахӀа ший цаӀ ве, пайхамар бакъве, устазаш къоабалбаьчарех долда вай. وأيضا قال الشيخان الحاج كنت والحاج غازي قدس الله أسرارهما. Илисха-Юртара Хьажази, ГӀаьз-Хьажази дийцад, Дала къайле цӀена йолда царна. إن من كانت قرابته مع أحدنا كانت قرابته معنا جميعا. ЦӀена бакъ долаш тхох, моллагӀчунца гаргало йолаш вар. Гаргало яхар хоттавеннар, устаз лаьцар. Тхоца моллагӀчунца гаргало йолаш вар, цун гаргало كانت قرابته معنا جميعا, тхоца массанеца гаргало йолаш ва хьона из. ومن لم تكن له قرابة مع أحدنا, тхоца цхьаннеца гаргало йоацаш вар, тхох цхьаккха къоабал ца ваьр, لم تكن قرابته مع الآخر, вокхачунца гаргало хургма яц цун. Аьнна, Илисха-Юртара Хьажази, ГӀаьз-Хьажази дийцад аьнна доагӀа ер къамаьл. ТӀаккха къамаьлага укхаза ловш вар ГӀаьз-Хьажа ва, Илисха-Юртара Хьажа ва аьнна доагӀа. МоллагӀа цу шиннеца, цхьаннеца мах бе, цхьаннеца тоба бе, устаз лаьцар вий, шоллагӀчунца гаргало йолаш ва шоана. Илисха-Юртара Хьажа лаьцар ГӀаьз-Хьажаца гаргало йолаш ва шоана, ГӀаьз-Хьажа лаьцар хиннар Илисха-Юртара Хьажаца хоттавенна санна ва шоана аьнна. Из маӀан долаш да из аьнна. ТӀаккха из маӀан чӀоагӀа деш да укхун тӀехьа доагӀаш дола къамаьл. То есть берригаш овлияаш ба цига бувцар, е шоаш шиъ ва цар хьоахаваьр. Из моттиг я вай ювцаш яр. وأيضا قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره, Дала къайле цӀена йолда Илисха-Юртара Хьажий. Илисха-Юртара Хьажас аьннад: إن الله تعالى وإن خلقني وإياه جسمين وجعل لي وله روحين فأنا وهو كجسم واحد. ЦӀена бакъдолаш Веза хинна волча АллахӀа сои иззи, со яхар Илисха-Юртара Хьажас ше йоах, из яхар ГӀаьз-Хьажа вувцар. Тхо шиъ, Дала ши дегӀ долаш, ши са долаш кхелла дале а, амма бакъда сои иззи цхьан дегӀа тара да шоана тхо. فمن فرق بيني وبينه, цунни сона юкъе юкъ еллар вий, فليس مني ولا منه. Е согӀар вац шоана, е цогӀар вац шоана. Е согӀар вац шоана, е цогӀар вац шоана, аьннад Илисха-Юртара Хьажас. ТӀаккха укх къамаьло чӀоагӀа ду из хьалха долаш дар, хьалха вай хьоахадаьр, тхоца моллагӀчунца гаргало тассар, то есть мах баьр, тоба даьр, устаз лаьцар, вокхачунца гаргало йолаш ва шоана яхар, вувцар ГӀаьз-Хьажий, Илисха-Юртара Хьажий хилар. Иштта ГӀаьз-Хьажас дийцад аьнна доагӀа укх тӀа. وأيضا قال الحاج غازي قدس الله سره, цӀена Дала къайле цӀена йолда ГӀаьз-Хьажий. إن الله تعالى خلق إسرافيل عظيم الجثة. Веза хинна волча АллахӀа Исрафил малейк кхеллар шоана доккха дегӀ долаш. حتى أن القرآن مكتوب على جبهته سطرا واحدا. Кхыметтел Къуръан цун хьаькъе дӀаяздаь цхьан мухӀара дӀахошаш. فإذا قال العبد: أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Цхьан Даьла лаьца е тасбихь еше, астагӀфируллахӀ тӀара дӀаволавенна, أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر, аьнна, из цига кхаьчача, يدخل إسرافيل في البحر الكبير. Боккхача форда чу чудоал шоана Исрафил малейк. Пайхамара хьадиса чу форд яхар, нури форд аьнна хьоахадаьд из. وإذا قال العبد, цу лаьца дӀахо, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, аьнна, тасбихь Ӏотехача, يخرج إسرافيل من البحر, цу форда чура арадоал шоана из Исрафил малейк. ثم ينتفض, тохалу шоана из. Форда чура арадаьлча, берда тӀа даьлча. فيخلق الله تعالى بعدد قطرات انتشرت منه ملائكة. Цунна тӀера дӀа мел багӀача тӀадамий боарамех цунна Дала малейкаш кхолл على صورة إسرافيل. Исрафил малейка суртех долаш. Из санна долаш яхар да из. Цунна тара долаш. Цунна тӀера дӀа мел багӀача тӀадамий боарамех. يستغفرون لذلك القائل. إلى يوم القيامة, къематди отталца, из тасбихь йийшача сага гешт дар дехаш да уж малейкаш, йоах. ЧӀоагӀа ниӀмат деций из? ГӀаьз-Хьажас хьадийца къамаьл да ер. ТӀаккха тахан Даьла къахетамца, е тасбихь, еза тасбихь я ер. ТӀаккха вай хьалха, устаз къамаьл дувцача хьоахаяьй е тасбихь, хьоахаяь яцарий? ТӀаккха Къуръан чухьа باقيات الصالحات аьнна ма йоагӀий е тасбихь. Далла эггара дукха дезаш дола дешаш да аьнна доагӀаций, سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر аьнна. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамара, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, МиӀражера цӀавоагӀаш, цунга васкет дир, ялсмале лаьтта хоза кӀаьда да хьона, гаьнаш дӀайоха. АллахӀа умматага мишта юа езаш аьлча, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яха хӀара дош га я хьона ялсмале дӀайогӀаш аьнна. ТӀаккха кхы а пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьадиса чу доагӀа, из тасбихь саго ешарг ма яц, форд чопаш массал цун къинош дале, цу къиношта гешт деш мара. ТӀаккха из деррига хьавӀашагӀкхеташ боккха болх ба из, беций, из цхьа тасбихь я ювцаш яр, Къуръан чу из хьоахаяьй, пайхамара сахьихь долча хьадисашка из хьоахаяьй, овлияаша из хьоахаяьй. ХӀаьта адамашта юкъе яьржа кӀезига я ешар. ДӀа шоай цхьацца тӀарикъаташта вирдаш долаш, 100 дийнахьа, 200 йоаккхаш цхьацца тӀарикъаташ шоай ахӀлой ба, но дӀахо бола бусалба наха юкъе кӀезига яьржа я, но Даьла къахетамца Илисха-Юртара Хьажас вайна юкъе мел чӀоагӀа чуяьккха, яьккха яций. ХӀара ламаза тӀехьа кхозза ца ешаш, сона йоах, цхьаккха саг ца хила тарлу, Илисха-Юртара Хьажа вирд доаккхаш вола. Кхозза ешаш, пхезза ешаш, ворхӀазза ешаш, иттазза ешаш, тайп-тайпара ешаш ба, беций, ламаз даь баьлча, шо вирд даккхалехь йийша, тасбихьаца юкъе йийша, из тасбихь еш дийнахьа, хӀара дийнахьа, хӀара дийнахьа. Цо из пхезза ешийте, 25-за хул из. Цо из иттазза еце, 50-за хул из тасбихь. ТӀаккха из тасбихьа маьл хӀара Ӏа цига чу оалаш долаш дола дош. الحمد لله Ӏа аьнна дале, لا إله إلا الله аьнна моллагӀа Ӏа цунах цхьа хӀара дош оалаш хьона ялсмале га а я хьона йогӀаш. Дала къематдийнахьа الباقيات الصالحات, صالحات хьона юхе дусаргдолаш, хьона каша чухьа махьшар дийнахьа, къематдийнахьа хьона пайда бергболчарех да из аьнна. Къуръан чу хьоахадаь тасбихь я из. Пайхамара хьадиса чухьа, хӀанз укх ГӀаьз-Хьажас хьадеш дола къамаьл пайхамара хьадисаш доагӀа цогӀар иштта. Цу нуре форда чу из малейк чу а даьлча, юха арадаьлча, из тохадале, хӀара тӀадама хьахиннача малейка из, хӀара тӀадама цогӀар 1000 тӀадам бужи, 1000 малейк да уж, 100 000 тӀадам бале, 100 000 малейк да из. Цу хӀара малейка из укх сага гешт дар дех. ТӀаккха пайхамара ший сахьихь долча хьадиса чу, из тасбихь ешарг ма яц, форд чопаш массал къинош дале, къиношта гешт деш аьнна мара. Къиношта гешт деш мара. ХӀа, из суннат вайна юкъе тахан дӀаоттадаьр Илисха-Юртара Хьажа ва, веций, доккха ниӀмат да из тӀаккха. Доккха ниӀмат да из, вай дийца дӀадоацаш, дийша нах а дукха хиннаб вай, но дийшача наха шоаш а цу тӀа гӀолла из ца еше, из ешаш бац. Цу тӀа гӀолла дийша из вирд ахӀлой хилара, цу устазий тӀарикъата хилара ца еше, кхы жайнашкара хьаийца ешаш бац. Цу тӀара хьаийца, цун наькъа тӀара хьаийца ешаш ба, ешаш бараш. Доккха дика да вайна устазагара кхаьчар, мел доккха пайхамара суннат да из, тӀехьарча заман чухьа, пайхамара суннаташ дицлуча заман чухьа, эггара еза йола тасбихь я вайна юкъе лийна я, вайна юкъе лела лелаш. Дала къоабал долда вай леладеш дар. والحمد لله رب العالمين.